Bij deze aña aki tambe nos a werf personal, nan ta bezig kuné, ta tin un sinku espasio nobo ku a habri den un lugá ku mester tin 33 trahadó, na e momento ku tin 15, i nos a enfoká pa reforsá esakinan tambe. I naturalmente e parti mas ku nos ta wak tambe, despues di apertura di aña parlamentar lo tin un verbouwing dilanti, bentananan lo wòrdu kambiá, e lugá lo wòrdu drechá, hasié na su balor komo parlamento mester ta i naturalmente ku den 2024 ku Dios su poder nos lo kumsa ku e renovashon di Fort Zoutman tambe pa lokual ku ta e mehorashon di parlamento. Kimen trabou tin hopi pa hasi, boluntat tambe tin, e smak tin, esei ta ora ku trahadónan tur ta kontentu i nan ta hasi nan extra mile tambe pa e asina mes di un grupo limitá, un grupo chikito di trahadónan nos a logra hopi pa lokual ku ta mi añanan komo presidente di parlamento. P'esei semper Mi ta gradisí nan, pasobra sin nan bo no por ehersé bo trabou. Hopi biaha bo ta blanko di krítika di tur hende. Ora bo hasi kambionan ki den, tin biaha bo tin ku bringa ku 20 pa bo por logra algu, pero ora ku bo tin bo boluntat nan ta logra. Tiki pa tiki i ku speransa ora ku mi laga e puesto akinan ta laga un parlamento práktikamente renobá. Un parlamento ku kambionan i reglanan i ta keda n'esun ku ta bini despues pa mehor'é òf pa dañ'é. Dus ke men esei ta mi posishon semper. Dus esei mi kier a informa pueblo, esei ta lokual ku nos a bin ta hasiendo i sigur semper enfokando riba transparensia.